Ҳара ҳаԥсӡом, ҳџьабаагьы ыӡӡом, баша игәыӷуеит ҳаӷацәа. Иҳарҿио ҳҭоурыхгьы ҭоурых дуӡӡоуп, уи дахылаԥшуеит Анцәа. Арҭ ацәаҳәақәа дравторуп Аԥсны жәлар рпоет, асахьаркыратә ажәа азҟаза, абаҩхатәра ду злаз Витали Џьота-иԥа Амаршьан. Иара инапы иҵыҵхьеит аԥсуа литература зыԥсра зқәым арҿиамҭақәа маҷымкәа. Витали Амаршьан икалам иҵихит иахьа аԥсуа идоуҳа, ихәыцрақәа, идунеи ҭбаа ҳазхызтуа алирикатә рҿиамҭа хьыршәыгәқәа, апрозатә рҿиамҭа заманақәа. Иара дреиуан Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба ихацдыркыз, идырҿиаз аклассикатә лирикатә поезиа аихаҳаиҵаҳаҩцәа. Иара иаԥиҵаз иреиӷьу илирикатә рҿиамҭақәа иахьа аԥсуа поезиа антологиа иагәылыҷҷаауа иалагылоуп. Урҭ рыхҭак акомпозиторцәа ирылырхит зегь ыҟам ашәақәа. Ипрозатә рҿиамҭақәа рахьынтәи сара раԥхьаӡа сзыԥхьаз иреиуоуп «Марагыларахь зҿы хоу акәасқьа». Абраҟа ицәыриго апроблемақәа, аԥсуа идунеи, аԥсуа идацԥашә, еснагь иазҿлымҳау, ауаҩы игәаҿы инеиуа, ихаҿы инеиуа азҵаарақәа роуп. Аԥсуара аиқәырхара, аԥсуа бызшәа аиқәырхара, аԥсуа идунеи, иуаҩшьа, ихаҵгылашьа. Апоет, апрозаик, апублицист, аиҭагаҩ илаз абаҩхатәра ааԥшхьан ашкол данҭаз инаркны. Убысҟан иара далагахьан ажәеинраалақәа рыҩра. Ашкол даналга аамышьҭахь иара ара Аҟәатәи апедагогикатә институт дҭалеит, аха дук хара имгакәа Москваҟа дцаны дҭалоит Горки ихьӡ зху, адунеи аҿы еицырдыруа алитературатә институт. Москва иҟазаара, аурыс рҿиаратә интеллигенциа рылагылазаара ихҭыс духеит Амаршьан изыҳәан. Ара иара дыррала дхаҭәааит, алитература иҽагәылаихалеит. Рҵаҩцәас иман еицырдыруа апоетцәа, апрозаикцәа, Александр Твардовски илекциа дизаԥхьон. Иара дыҟан апоет, алитератураҭҵааҩ ду Сергеи Наровчатов иҟазарҭаҿы. Курск аҿы дидтәалан иахьа зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәо аурыс поет Иури Кузнецов. Абарҭқәа зегьы-зегьы уамакала рҵакы ӷәӷәахеит рҿиаруаҩык, поетк иаҳасабала илаԥшҳәаагьы уамакала иҭбаахеит. Витали Амаршьан икьыԥхьхьан хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәа реизгақәеи апрозатә ԥҵамҭақәеи, авторс дрымоуп абас еиԥш хьӡыс измоу ашәҟәқәа: «Агәеисыбжь», «Еиуеиԥшым аҟазшьақәа», «Слахьынҵа», «Аигәныҩра», «Ашьхыцқәа ртәыла», «Мрагыларахь зҿы хоу акәасқьа» уҳәа ирацәаны. Аха зегьы иаарылукаартә иҟоуп ҳмилаҭтә литература абеиарақәа ируаку, ҳажәлар рҭоурых, рлахьынҵа аазырԥшуа ароман «Аԥсҳа». Иаԥиҵаз, иниҵыху иепикатә рҿиамҭақәа иреиуоуп «Амш ахәлара иҳамнахаанӡа». Уи анаҩсан иаԥиҵеит иакымкәа-ҩбамкәа апрозатә рҿиамҭақәа. Урҭ иреиуоуп урысшәалагь аиҭагара зқәашьхаз «Аԥсҳа», «Леон». Витали Амаршьан ҳанизхәыцуа, ҳгәы зырҷыдоу хьаас, хьаа ду ҳазҭо убриоуп, иара аибашьраан диқәхеит иҷкәын заҵә, иҵәҩаншьап Беслан, фырхаҵара лҭаххеит ҳаибашьраҿы. Ари иагьа игәы инархьзаргьы, Витали Амаршьан агәкажьра ихахьы иааимгаӡеит, аибашьра ашьҭахь иара ишәҟәыҩҩратә ԥсҭазаара, аихаҳара-аиҵаҳара иуит ҽаамҭанык еиԥшымкәа, иаԥиҵақәаз рахьынтәи иаҳа ухы гәаҟынӡа инеиуа, луанытә узырқәыԥсычҳауа иреиуоуп иҷкәын изку апоезиатә, апрозатә рҿиамҭақәа. Витали Амаршьан аус иуан ажурнал «Алашара» аредакциаҿы, аҭак зыԥхықәу маӡаныҟәгаҩыс, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы аредактор хада дихаҭыԥуаҩын. Иҵабыргыҵәҟьаны иразҟын, инасыԥын Витали Амаршьан ажурнал «Алашараҿ» аус ахьиуаз, избанзар, иара ибаҩхатәра ду, идырра ду, иԥышәа ду, ари аредакциа аусура иҭҳәаны иагон, убри аҟынӡа иара далаҟан рҿиара уигьы ҳасабала. 2014 шықәсазы асахьаркыратә рҿиамҭақәа раԥҵаразы, жәлар рҟазара арҿиараҿы илшарақәеи рзы Витали Амаршьан Аԥсны жәлар рпоет ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Ҳаԥсуа литература ҳдоуҳаҿ еизҳауа анцәа иҟаиҵааит. Уи ауп ҳара ҳажәлар ианакәызаалакгьы гәашьамхс ирымаз, ҳлитература акәын ҳажәлар мҩақәҵагас ирымаз уҳәар алшоит, бираҟс иркыз ҳаԥсҭазаараҿы. Уи аринахысгьы анарха иурц сҭахуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.